Support gorér no hono? ARSA ye, ARSAr maincé, media ola, zine goppi soppi deri tara, bekkúne miliyóre hono Bormare support gorér na? Yián hodún maincótti dhoóñr ei kúnor uore. Bormare support gorídde yián ói. No buli no táiyo. Añára Bormare support gorídde yián ói, no buli no. Kiyólla? Tor ducmonor hotá no fúnile ducmonore maitte moza no aibó. Ducmonor bútore goliyóre zodi ducmone ki hoódde, no hoódde, plan ki, program ki, hoçé maribó de, honnút ki goríbo de, híin zodi no zano de óile, híte tuáñre maribó. Tuáñtte agottí ítar híin zanonor dorkar asé. Ke? Yián buza foribó. Añáratte aró uggúa cis roiyé. Híba ki? Bor ducmon. 1784 lóta uggúa ducmon foida óiye de, híba óiye de Mok. Hoóñtte 1784 lóta uggúa Mok foida óiye ducmon. Íba óilde Mok. Bormar age uddá Mok íba añárálla ducmon beci. Ek munafek gairot sára, corom sára, lazol lazol faní no dóre maa bafe. To lazol lazol hoóde mane, hítare biyaiyóre añárar decór mazé ekkán cormor faní di. Cormor faní hoóde manúic uggúa zettót, fua uggúa zettót ó, hítare ekkána goríyóre corminda gas hoóde lazolla fatar. Ínoré corminda gas hoó, áte dóille mottor corom fai zagói, bori zagói. Kintu tuá uggúa aní, aní siri fanir mazé zari engori golai di, ó fua óile mottor, fua hítare coromor faní di. Mukót ekká modú hábai di. Ekká zuban ekká miçé ófan. Ó untí cormor faní. Cormor faní hoói bare. Toi lazolla fata buraiyóre engori nelaiyóre loiyé de, lazolla fatar faní híinore cúndor gorí saf gorí fua ibare gaa duwai di. Gaa fusí di, hoóde cormor faní. Hotá buzón niya? Toi ibare hoóde cormor faní, ítare ar hítar foti asé de manúic híinore. Hoó zani tarar farat uddá. Endilla e hátzon asé ni cormor faní diyé de héndilla Mogor táito buli óre ite no táito óre. Buza foribo. Ítarar farat zodiyó, ítarar Dhaka bazaror farat zodiyó e hátzon zodi endilla cormor faní diyé de manúic táito, tóile ite tái no faitto iyót fara yían. Kiyá? Corminda gasor bútore ken becorom uggúa. En hoiyóre ítare céc gorí felaitó. Lekin híyan uin buzá no zawa. Tóile kúla fale, auzubillahi minash shaitan. Ekkáni gorí ere akrengot zaile goi gom óibo niya. Yían bafi diyé. Allah bekkúnore gom rakók. Guccá no dahái diyé, baki añí hotá zeddúr tiyé diyé tuáñra yíantu loiba diyé, Allah zodi hoiyat raké. Kissú maincé héndilla yó bafer. Añára bekkín Bormar foti ói giyói en hoiyóre. Lekin añára gairot raikkí. Añárar bor ducmon zibá asé, híbare agottí sáf gora foribó. Hóde Bormattí Mok mari fúrai faribá né, añárattú mari fúra no forer. Mari fúra no forer. Zal baiyé de ítara hoi faribó. Nunar masóre muturar faní zettót hábai diba, mas uggúa no morer niki, muturar faní eddúk hábai diyo, agori odot mazé céc fora. Ót faiyó. Añára Mok mari fúrai no farim. Tará zen añáráre 1935ot, 42ot, 77ot, 2012ot, 1996t mari mari norom goijjé. Ar ítara kanuni touror uore decóttu añárar koumoré nelai di diyóre oinno decór mazé citizen óiye, eçé 5 lak, eçé 2 lak, eçé 10 lak, eçé 4 lak, eçé 3 lak, Bangladecór mazé 20 lak. Ítararé añára kanuni karwai híba goríyoré mumikká loi zaibólla buliyóre sirif ke sirif añáráttu Bormar loiyóre, Bormare support gorón sára Honó hál nai.